Бур ӝытэн! Студиын Александр Бикузин. Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Нош кутскомы валтӥсез бордысен. Ижкарысь одӥгаз юртын липет куашкамен сэрен сюрес учыр яламын уз луы. Туннэ юртын квартираосты эскеронъёс мыно. Коркалэсь липетсэ куинь арня куспын тупатъяны-выльдыны ужпум пуктэмын. Миым элькунамы 60 пӧртэм пумо книгаос поттэмын, отысь ӝыныез удмурт кылын. Тямыс пумо учебникъёс, 11 ужан тетрадьёс но пособиос но мукет. Туэ но книга поттон уж уратэмын уз луы. Лудорвай музейын йӧ вылэ султон уез возьмало, нош солэсь азьло Вуж Выль аре отын ортчоз на мукет йылолэн герӟаськем ужрад — вожодырлы сӥзем шулдыръяськон. Табере ваньмыз сярысь пыр-поч но радызъя. Ижкарысь одӥгаз юртын липет куашкамен сэрен сюрес учыр яламын уз луы. Сыӵе пуктэт кутӥз элькунысь сюрес учыръёсъя ӧри. Туннэ юртын квартираосты эскеронъёс мыно. Солэн йылпумъянъёсызъя улӥсьёслы ыштонъёссы понна коньдонэн юрттэт сётӥськоз. Коркалэсь липетсэ куинь арня куспын тупатъяны-выльдыны ужпум пуктэмын. Тодады вайтом, Ижкарысь ньыль этажъем юртлэн липетэз 7-тӥ толшоре уин куашказ. Лымыез вормытэк липетэз возись балка чигиз, со улсын шуныт сётон сӧзнэт но тӥяськиз. Квартираосы шуныт вуиз ини, ӧнерчиос липетэз выльдыны дасясько. Кин янгыш, возьматозы эскеронъёс, нош та учыр бере Ижкарысь вань юртъёслэсь липетъёссэс эскерыны пуктэмын. Таиз арысен элькунысь мер палатаез кылдытон выль сямен радъяськоз. Нырысьсэ та уже пыриськоз Кун Кенеш но. Кылем ар пумын депутатъёс со сярысь катэз юнматӥзы. Мер палаталэсь одӥг куиньмос люкетсэ юнматоз Удмуртилэн тӧроез. Отчы пырозы элькунамы ужась мер огазеяськонъёсын ӵектэм адямиос. Кыкетӥ куиньмосэз люкаськоз коммерческой луисьтэм огазеяськонъёслэн ёзчиоссылэсь. Сое радъянэн выроз элькун парламент. Нош мер палаталэсь эшшо куиньмос люкетсэ быръёзы ини элькун тӧроен но Кун Кенешен юнматэм муртъёс. Нимысьтыз вераны кулэ, мер палаталэн аслаз аппаратэз кылдоз. Выльдӥськонъёс луозы эм удысын но. Гурт эмъяськонниосы ужаны интыяськем врачъёс но фельдшеръёс одӥг пол сётӥськись коньдонэн юрттэт басьтозы. Кун ужъюртъёсын ужасьёслы мерлыко юрттэт сётон сярысь выль катъя гуртэ ужаны мынэм вылӥ эм образованиен егит ӧнерчиос 500 сюрс манет басьтозы, нош фельдшеръёс, акушеръёс — 300 сюрс манет. Уксё висъяськоз элькун кивалтэтлэн тупанкыл гожтэмзы бере. Соя егит ӧнерчи гурт эмъяськонниын 5 ар ужаны кулэ. Воштӥськонъёс вань выт тырон ӧрын но. Озьы, ваньбур, транспорт но музъем понна налог тырон сярысь кагаз ӧз вуы на, соин сэрен выт тыремын ӧвӧл ке, янгыш луоз ачиз адями. 2014-тӥ арын кутэм катъя Россиын улӥсьёс пӧртэм пумо ваньбурзы сярысь ивортонэз асьсэос вуттыны кулэ. Амалъёс пӧртэм: яке выт тыронъя инспекцие вуыса, яке почта но интернет пыр. Нош 2015-тӥ арын ваньбур басьтэм но вытлэсь палэнтӥськем адямиос вань аръёсъя огъям налог сяна 20 процент штраф но тыроно луозы. 340 манет тыроно луоз легковой автомашиналэн кузёез Кам шур вамен выж вылтӥ потэмез понна. Элькун кивалтэтэн юнматэмын тужгес бадӟымез тарифъёс. Кам но Буй шуръёс вамен потон дун пӧртэм. Камез выжон легковой машиналы 340 манет юнматэмын ке, Буй шурез — 187. Бадӟымгес машинаослы дун тросгес: Кам вамен 700 манет котыр, нош Буй шурез ортчыны 400 манет пала. Грузовой автомашинаослы но автобусъёслы бадӟымез выж понна 1000 манетлэсь уногес тыроно луоз, нош пичизэ выжыны — 600 манет. Нош грузовой машина прицепен ке, эшшо но дуногес: Кам вамен 1500, нош Буй шурез выжыны — 800 манет пала. Та дыре выжъёс вамен потыны водительёслэсь дун уг куры на, коньдон тыроно луоз тулысысен. Ватсалом на, Кам вамен выж иськемлэсь кузь, нош Буй вамен 200 метр пала. Гурт возёсъёслы юрттэт сётыны туэ Россиын 216 миллиард манет чакламын. Коньдон висъялозы экономикаын шугъяськонъёсты палэнтонъя программа улсын. Нош Удмуртиын гурт удысэз азинтыны туэлы коньдэтын 2 миллиард 400 миллион манетлэсь трос уксё чакламын. Со 2016-тӥ арлы коньдэтысь нырысь чаклам лыдпуслэсь 70 процентлы тросгес. Валтӥсь ужпум — йӧл поттонэз араз 1 миллион тоннаозь вуттон. Элькунысь ваньмаз сямен ёросъёсын мийым туала куронъёслы тупась выль фермаос кылдӥзы. Гидъёсты пуктыны но выльдыны гинэ гуртоос 400 миллион манетлэсь трос коньдон басьтӥзы. Туэ та уж азьланьтӥськоз. Кыӵе но кӧня пӧйшуръёс уло шаерамы, тодмо луоз вуоно тулыс. Элькунамы кыр пӧйшуръёсты лыдъян-чотан ужъёс кутскизы. Со арлы быдэ радъяське пӧйшуръёслэсь, тылобурдоослэсь лыдзэс тодон вылысь. Йылпумъянъёс вылэ пыкиськыса, ӧнерчиос пӧйшураны лицензиос люкыло. Пӧйшуръёсты лыдъянлы элькунмыя 900 маршрутъёс чакламын. Соосъя ӧнерчиос 10 сюрслэсь уно иськемъёсты ортчозы. Оглом тол вылтӥ 10-лэсь трос пумо пӧйшуръёслэсь но тылобурдоослэсь лыдзэс эскерозы. Та ужын али но выль технологиос уже кутӥсько. Йылпумъянъёс лэсьтозы тулыс, соосъя пӧйшурасьёслы квотаос дасялозы. Мийым элькунын 60 пӧртэм пумо книгаос поттэмын, ӝынэз соос пӧлысь удмурт кылын. Тямыс пумо учебникъёс, 11 ужан тетрадьёс, пособиос но мукет. Оглом тиражез 50 сюрс. Туэ но книга поттон уж уратэмын уз луы. Со сярысь туннэ журналистъёсын пумиськылыкуз ивортӥз печатья но ивор вӧлмытонъя агентстволэн кивалтӥсез Алексей Воронцов. Удмурт кылэз дышетонъя книгаосты басьтоно ке, кулэяськон вань 10–11-тӥ классын дышетскись удмуртэз тодӥсьтэм пиналъёс понна учебникъёслы. Со борды одно ик кулэ луозы ужан тетрадьёс но дышетӥсьёслы пособиос. Шор но покчи классъёс понна та ласянь сюлмаськон ӧвӧл. Удмурт кылын дышетыны туэ учебный пособиос вань ини шуоно, кытчы ке но интыяськыны луэ, ужан тетрадьёс вань, но озьы ик кылдэ на шуг-секыт, та учебный пособиос сяна, метод пособиос ӧвӧл на потэмын дышетӥсьёслы. И удмурт кылъя учебникъёс витетӥ классысен пыртэмын ӧвӧл на федеральный перечене. Туннэ федерал перечене кулэ книгаосты пыртон вылысь ужкагазъёс келямын ни, йылпумъянъёс тулыс тодмо луозы. Выль тырмисьтэм учебникъёс сярысь ке, ужпум быдэстымон, солы вань луонлык. Вот мы получили в 15-м году 5 миллионов рублей, в 16-м году тоже без сокращений 5 миллионов рублей. В бюджете на следующий год заложено, на этот год заложено 5 миллионов рублей. Помимо вот этих 5 миллионов рублей ежегодно стали выделяться 8 миллионов рублей на проведение экспертиз вот учебников, методпособий, рабочих тетрадей. Алексей Воронцов ивортӥз, книгаосты вӧлмытон уж шаерын быдэс Россиын сямен ик нимысьтыз чакласькоз. Со сярысь Россия кивалтэт пуктэт юнматӥз. Ужкагазъя книгаосын вузкарон огетъёс, киоскъёс тросгес луыны кулэ, калыклы матынгес. Александр Бекузин, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Билингва кык кылы дышетон курсъёс, Пельняньлэн дунневыл нуналэз фестиваль, этнография диктант, егитъёслы «Шудком» визьбур шудон. Ортчем ар понна тужгес яркыт но адӟем карымон ӵектосъёссэс пусъё йӧскалык политикая министерствоын. Кулэлыко но пайдалыко луэменызы соос туэ но азьланьтӥськозы. Озьы ик йӧскалык политикая министерство юрттэм улсын егит удмурт кырӟасьёслэн куать клипъёссы потӥзы. Ваньзэ соосты интернетысь учкыны луэ. Та дырлы дась «Писпу» группалэн, Анна Образцовалэн, Эльвира Алексеевалэн, Наталья Бурановалэн, Ксения Ахмедхановалэн но Светлана Ручкиналэн клипъёссы. Туэ та уж азьланьтӥськоз, интернет пыр ик удмурт кылэз дышетон юнмалоз на. Озьы ик малпаськомы онлайн курсъёсты, удмурт кылъя курсъёсты интернет пыр сыӵе кутскон сётыны. Малы ке шуоно, тани курсъёс али мыно пӧртэм площадкаосын, ёросъёсын но, каръёсын но, но ваньмызлэн луонлыкез ӧвӧл отчы лыктыны но дышетыны. Соин ик соос понна радъямын луозы таӵе онлайн курсъёс, кытын соос быгатозы дышетскыны гуртысьтызы потатэк но соослы тупамон дыръя. Толшорлэн нырысетӥ арняез ӵоже лек вирус инфекциосын черламъёслэн лыдзы туж трослы йылӥз. Та дырлы миымен ӵошатыса лыдпусъёс ньыль поллы уногес висё. 5 сюрслэсь ятыр адямиос. 200 муртлы грипп диагноз пуктэмын. Эмчиос пусъё, шаерамы туннэлы куинь пумо штаммъёс пусъемын. Со А, Б но Гонконг шуиськись. Берлоез туж секытэн ортче. Мугор зол ӟырда, ӧскем потэ, пыдъёсты но киосты шӧдэмысь дугдоно. Но тазалыкез утёнъя министерствоын пусъё, эпидемия сярысь вераны вазь на. Висисьёслэн лыдзы йылоз, пиналъёс дышетскыны кутскизы ке. Соин тужгес но трос висисьёс луозы толшор пумын но тулыспал кутсконын. Йӧ вылэ султон нуналлы 50 пыласькон интыос дасялозы, верало элькун МЧС-ын. Котькудзэ чаклалозы спасательёс. Ижкарын азьвыл аръёсы сямен ик вуэ пырон интыос кык луозы. Шоркарлы матын люкмесъёс луозы на Чекерилын но город котырысь котькудаз сямен бадӟым гуртын. Озьы ик пыласькон интыосты котьку сямен дасялозы шаерысь ёросъёсын но. Спасательёс пусъё, вуэ пыроно нимысьтыз дасям интыосын. Соку гинэ юрттэт кулэ луиз ке, со дырыз дыръя сётэмын луоз. Йӧ вылэ султон уез возьмало Лудорвай музейын но. Нош солэсь азьло, Вуж Выль аре, отын ортчоз на мукет йылолэн герӟаськем ужрад — вожо дырлы сӥзем шулдыръяськон. Мар луоз тунсыкоез, Светлана Добрякова адӟиз. Вашкалаос оскылӥллям. Вожо дыр, портмаськон вакыт, сьӧд кужымъёслэн кузёяськон дырзы. Удмуртъёслэн со язычествоен герӟаськем сям-йылолзы. Но вожоос корка пыро ке, вань уродзэ улляло, шуд пырто, пе. Нянен, ческыт сиёнэн пумитано соосты, капкаостэс медам пытсалэ гурт калыкъёс. Пумитано соосты, ческыт сюдоно, шуныт чай сётоно, шуом озьы, куно кароно. Сэре ӟеч гинэ гуртысь поттоно, сэре капкадэс можете ӵоганы ини. Берло дыре калыкын портмаськон сям аслэсьтыз зэмос пуштроссэ ыштӥз ини, со огшоры шулдыръяськонлы укшаны кутскиз. Соин ик Лудорвай музей-заповедникын ужасьёс вожодырлы нимысьтыз саклык висъяны малпазы. Пиналъёс тодыны кулэ вашкалаослэсь улэм-вылэмзэс. Лудорвай музейын та вожодыр шулдыръяськонэз, шулдыръяськон ми шуиськом, та шулдыръяськонэз нырысьсэ ортчытӥськом. Али толлэн, толалтэлэн самой сыӵе тунсыко вакытыз шуысал мон, малы ке шуоно, со кутскиз бадӟым сыӵе праздникен, Ымусьтонэн. И ӵапак Ымусьтонысен йӧ вылэ султонозь пе, азьло вашкала удмуртъёслэн чакламзыя, та дыре пе пото вылэм вожоос. Кык арня ӵоже кыстӥськись портмаськон вакыт йылпумъяське вожо уллян йылолэн. Ойдолэ, шур дуре васьком! Давайте, мынэ, мынэ! Вожояськисьёс ӵашетыса васько шур дуре. Пумитазы шедемъёс нош вӧзтӥзы озьы гинэ, ортчыны уз быгатэ. Ух, тӥни озьы, тӥни озьы! Тазьы вожоос азе шедем муртэ одно пе лымыен посыны кулэ, соос пе погыляло, озьы пе уродзэ адями пушкысь кушто. Ой, ярам ай, чылкытатӥськи дыр. Нош шур дурын ортче нимысьтыз йылол, вожоос пе кошко йӧ вылэ султыку. Удмуртъёслэн чакланъёссыя, сьӧд кужымъёсты келяно отчы, кытысь соос пото, ву улэ. Татын кузёяське вӧсясь, со вазиське вожо мумылы. Нылпиослы тазалык сёт, семьяен улыны ӵош ужаны тазалыксы мед луоз. Лудорвай музейын ужасьёслэн та вал репетицизы. Матыктӥсь кӧснуналэз, зэмос йылолэз адӟыны быгатозы татчы люкаськемъёс но. Светлана Добрякова, Руслан Нуряхметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дырлы ваньмыз. Пумиськом ӵуказе ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.